Arkánor bútore zará mehénot gorér, mokbul házarát ól, tarár fokkóttun ekkán kilip sócel midhiyat gúredde lot failam. Alhamdulillah, fúnilam, bicí kúci laiggé, ziyán 12 minit 28 sekend. Onará beggúnoré esposto gorí diyé, zahér gorí diyé, zanai diyé e hotá, ze sula ba ze foramoccó, ze elains ba ze ettehad, yían cúdu mukháiyem foijjonto mahdud. Cúdu mukháiyem, ortát kemfor bútore maramari haçahaçittún bori táibolla tamam Rohingya endilla ekkán ettehad ettefakor cekol óiye hoódde bicí cúkuriya. Tóile ehón tamam Rohingya ekkán boro dóronor héda duháttun basi táiba, yían óiye de ki, Arkánor zominor bútore mehénot gorédde zará, ítarallói sulu óiyo hoi, foramoccó óiyo hoi, ettehad óiyo hoi, ettefak óiyo hoi, Bárot decóttun thiañ fucá sulonor honó torika honikiyó gorér ki ná, ziníc yíanor uore onará nozoddari gorón, onará zimmadari. Holy Tarana channel subscribe. Bilkul. Arkánor bútore zará mehénot gorér, ítarallói Arkánor bútore honó dóron ettehad ó no óibo, ettefak ó no óibo. Ortát kafer, zalem, terrorist, sontrasi Borma, zalem, terrorist, sontrasi Mok, Umok bagi. Ei somosto zalem ólore mukabela goríbolla, zalem ólloi mukabela goríbolla, ARSA loiyóre, Rohingyar oinno oinno organization loiyóre Arkánor bútore honó dóronor ettehad ettefak no óibo, ziníc yían añára foriskar gorí faillám 12 minit 28 sekend kilipottún. Tóile mukháiyemot zará asó, bibinno organizationor bái bondú ól, Rohingya tó gúri geri ódorgún. Etollá ita bibinno manúic zará asé, ítara fucida hóbor giri ei tonzimor, oi tonzimor, en ten goríyore hodin hóti goronor torika ín bicí age óite Rohingyar bútore endilla bod akhlak, bod obbác ín asé. Rohingyar bibinno organization yá Rohingyar bútore dandabaz, nofsó fuza, háraf manúic agóu asíl, ehónou asé. Endilla manúicor córburaiottún onará bibinno organization zará asó, beggún basi táiba. Bibinno organization zará onará ettehad óiyo, ettefak óiyo, cúdu matro mukháiyemor bútore maramari haçahaçi no óibolla mukháiyem foijjonto. Ar cúdu e kemfor bútore ekkán ettehad ettefak ziyán hoór, bicí mubarakbad dir zará gorí der, zará gorí diyé, alhamdulillah. Tóile ehón Arkánor bútore mehénot ziyán yían zará gorér, íba ARSA ók, onará hará asó, onará tó zana, tuka báñgi hoó forer. Arkánor bútore ei ze bicéc goríyore zero pointottún mariyore zaráre duñraiyé, ítarar hóti no óibo, borongso laf bicí óiye. Kiyá? Tará yíñot táile Arkánor koriya, cóor, faár, forbot, zool wagaira, bibinno gunsi, bibinno zaga, ín somporke becá-becí nawakef tákito házarát óle, etollá Allah ziyán goré bálailla goré. Tóile zero pointottú taráre duñraiyóre ítarar hóti óiye de no, borongso tarár laf bicí óiye, zará duñraiyé tarár dalal edde forma jasus tabbi hísafe duniyair nozorot forisito óiye, háraf manúic hísafe, kuni hísafe. Tóile hísafe zará Arkánor zominor bútore mehénot gorér, zunore zero pointottú duñraiyé, e tuçafáça házarát ól abar zaiyóre zomiyóre nizor jan wakfo gorí logore fugore hábar de endilla manúic zará tamam Rohingya faille taráre support dógoi. Tobe añí tonzim íbar manúic ó no, oinno honó tonzimor manúic ó no. Añí uggúa aidi ene pablik, tobe bála lage Rohingya mozlume honó ekkán nek ham bála ham gorér hoódde óile nizottún jozbat aiyé bicí gom lage, hísafe social midiyat dui ókkor hotá hoói. No matidde dirgódinor, muúmikká matibar acá nái, mazé moiddé atikká dui ókkor matile en hotá. Tóile hísafe kiyá iín matidde Allar hóuf loi, Allar dor loi, Allar dórattún basibólla. Manúic biyagún prai manúic ziín asé, Rohingyar ham goróinna, iín somporke zotázoto wakef hál. Ítarar solafira, uçá bocá, acá zawa, sóuc fikir, nozoriyat, iín biyagínore héyal gorá giyé. Hísafe muloto waki Arkanolla ham goríbo de hará, zará ei ze 12 minit 28 sekend kilip lamaiyé Arkanor basá muhaddes, Arkanor basá Cékul Hadis, boro cóksiyot. Ítarai waki ham goróinna manúic, ziníc yían dahá zar. Tóile hísafe tamam Rohingya dece bidece zeçé zeçé asó, taráre faille support di faro. Tobe ettehad ettefak ziyán hoór yían apna zagattú muháiyam foijjonto, kemfor bútore foijjonto ziníc yían címaboddó, yar baáre no. Tobe Arkanor zominor bútore honó ettehad ettefak honikiyólla óiye dé nái, zibár asé hoór íba. Ziníc yían añára ei 12 minit 28 sekendottún kilip yían buzí farir. ARSAr ekzon sorfurosta ala, ekzon buzurgo cóksiyot íbaye hoódde añára fúnira. Tóile onorá zará ARSA goró, zará oinno oinno dol goró, zar zar dhane tete táko, maramari haçahaçittún bori táko. Allah pak onoráre toufik douk bála ham goríbolla. Tobe yían hoóidde ki ettehad edde ettefak óiye buli hoi, tamamotor hóbora hóbor giri biyagín loi, abar gura haçon, abar dóngco gorón, ei torika basi no fare fán, onorá beggúnottún húciyar tákon dorhar. Eén buzídde. Allah pak cómosto dust ahbab, bondú bandob, zeba zará muháiyamot, decót, bidecót, zedún Ruáingga aza hozrat ól asó, añár honíkiyó ducmon nái, añár loi bektigoto honíkkar loi ducmoni nái. Aññí biyagúnor apna buzí, biyagúnor aññí bála buzí, alhamdulillah. Zará Ruáingga asó, ei hísafe onorá maramari, haçahaçi, bukzo adauti, ducmoni, gali guluc, ínottún forhéz goró. Zar zar dhane tete táko, zalemor birudde faille kissú goró goi. Ze zalem 75 bosór, tar sáite beci bosór dóri Ruáinggare jenosaid gorí aiyér, zalem Mok u, zalem Mok bagi, zalem terrorist Borma u, terrorist Bormar militeri sontrasi ól. Uún óilde Ruáinggar zahiri bahiri ducmon. E ducmonir loi honó dóronor sula no goijjó. Hotá no buzó? Ar faille dairek andairek soport Arkanor bútore zará mehénot gorér, Hamasor moto, Ruáinggar Hamas ziba Arkanor bútore mehénot gorér, íbare onorá faille soport do goi. Iín hotá Allar dhore hoówa foredde añáttun. Aññí honíkiyóre añáttu eçé dhoró no, aññí honíkiyóttu lekáir dó no, honíkiyóttun beton fair dó no, honíkiyó dui foicá añáre der dó no, dibo dó no. Aññí cúdu Allar dórattún basibólla e hókkan onorár muúntu tulí dóridde. Walla, Allah sákki, dui háñdor dui fírista sákki. Ze zominor uottú aiyí, e zominor nise zaa foribó. Ei Allaré sákki gorí hoóidde, cúdu Allar dhore onoráre ziníccán aññí zahér gorí dir, hoói dir. Añár somoz, akol, buz, giyan zeddúr asé, eddúrottún aññí enalais gorí zeddúr fair. Waaki millotolla ham goróinna morde mumin uún, zará Arkanor zominor bútore Cékul Hadis ól, buzurg ól, rait din 24 gónta zore bizer, roide furer, cíte hoctó far, er foreyó nizor millotolla mehénot gorí zar, nizor ujorot ajor, nizor ujorot ajor, nize Allattún faibolla mehénot gorí zar. Endilla cóksiyot ól Ruáingga millotor bútore ze kissú uiththé, yián beca beci cúkuriyar hotá. Etolla tarár cúkuriya goró, taráre help goró, tarálla dua goró. Ducmoni no goijjó. Etolla hédmotor namor uore oinno oinno organization Bárot decót bout din mehénot goijjé Ruáinggar Bárot. Guri gari, tele zule hái, nizor bou fuar aram aiyar sáde bondamir zindigi gore de bondor dol ól. Allah unore hedayot gorouk. Tolla nomaz fore, zikir fore, telawot fore, céc ratiyar hañda hañdi fore, telawot Kuran fore, iman fore, amol fore, Allar dhor fore, honíkiye honi fare. Etolla Allaré zará dhorar, Arkanor bútore mehénot goróinna, Allar hóuf o hóciyot zarár bútore, alhamdulillah, nomaze, duaye, zikir azkare, telawote Kurane, céc ratiyar hañda rañda loi Allar din kayem goríbolla zará moidanot mehénot gorér Arkanor bútore, somosto Ruáingga faikari babe am pablik zedún asé beggúne héiya diyóre íbare soport do goi, male jane, nizor fuasá di faro, bái bondú di faro, doulot di faro, faille íbare soport di, zalem terrorist kutta Mok bagire kutta fiça de, sontrasi Bormare kutta fiça de. Yián óibo de tuáñralla behétor rasta. Etolla ARSAr birodita goron mani Holy Tarana channel somozot, subscribe. Akolot, giyanot, elomot, helomot komti asé de yián buza zaibo. ARSAr birodita goron mani nofso ammarar tabe óiyore nizore nize halakir fotot jahannamor rasta dóijje de yián buza zaibo. Allah pak morde mumin zará moidanot mehénot gorér, faille ítarar fuare sáñt do goi. Ar zodi no dile añára ki goijjum? Aññí honíkiyór ducmon ó no, añár loi honíkiyór loi bektigoto adawoti ducmoni nái. Walla Robbul Kaba Allar dhorattún basibólla hoiyé de, aññí honíkiyóttu ek foicá loiddó no, honíkiyór loi somporko no asíl nái. Cúdu Allar dhorattún basibólla hoilam de. No dibálla mana, Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar hoiyé de onorá fúinno. Te addase ziín Mok bagir zimmadari goríbo, tabbegiri goríbo, dalali goríbo, ítarar fúañti juáin óiyore ARSAr loi mukabela goríbo. Ekku barabor ítarar. hísab. Ítarare Mog bagittú aré bossór luk gorá zaibou, en hoiyére hoiyé dé onora fúinno. Toi iín monot rakíba, Mog hoóde íba Arkanot tái nofaribóu. Einla monot goríba dé, incáallah. Ibá honó faáthi noó, Bangladecót hókumot goré dé faáthi noó, ARSA hoóde íba. Ibá honó faáthi noó, Twitterot dé Facebookor mazé Arkan azad goré dé faáthi noó. Ibá honó faáthi noó, e faáthi noó, ARSA hoóde íba, zibá néki koumottú añára dase bidecóttu saman ainnúm, añáráttu thiañ lagedde, ofís bañdá foredde, einla gorá foredde, namgaram lagedde, endilla endilla dúka di diyóre koumottú thiañ há dé faáthi íba noó. Ibá dase real Ruáingga koumor hero, Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde íba Arkanor zominot tákiyóre ham goré dé faáthi. Ruáingga koumottú zedún faáthi asé, Ruáingga ókkol beggúne zaniló, onorá hár zagattú fúinno, zimmadarottú fúinno. ARSA baade ar zedún faáthi asé, ún Bangladecót hókumot goríbou dé yían onorá beggúne fúinno fálla, Ruáingga zubanot hoiyé dé. Ziyán loi néki onorá kúci óile añára Ruáinggar faáthi ókkol beggún ettefak ói giyé goi, agreement gorí, agree ói giyé hoiyé ziyán néki hoiyó, yían onorá sáf gorí fúinno, agree óibolla, Bangladecór zominor mazé agree óibolla hotá soledde aijjó. Yían loi fálaiyóre uñíte nofoijjó. Yakkán. Ar zedún faáthi asé, uúne agree gorédde Bangladecór zominor mazé táki ettefakot sáte táibolla, honó Arkanor zominot zaibolla noó. Aziya ho bosór Bangladecór zominor mazé jet pelin ódde, tharak gari, laráil dase, bum féla de pelin, nebi, baade dase zedún asé eriya laráil saman iín zoma gorédde aziya Bangladecór zominor mazé ho bosór óiye. Aziya 2024or mazé ai agreement gorédde íba Bangladecór hókumotor dóilla goríyore, añára maramari nogoijjúm, ettefakor sáte tákiyum Bangladecór zominor mazé. Eén noó hoóde ki Arkanor zominot zaiyum, añára dase ezzonore ezzone nomaijjúm, añára ettefakor sáte larái goijjúm, zar zar faáthi tete goijjúm, zar zar zagat tete tákiyum, faáthi zetú asé beggúne Mogore maijjúm. Kiyólla Mog óilde main, Mog hoóde íba añárar main target. Yían hoiyóre agreement olla duñredde noó. Bangladecór rod ode fisóttu tákiyore ki gorá badde, ettefak ettehad gorá badde Bangladecór zomin olla. Toi yíanor mazé, motolobor mazé báfito sailé boóut dhikká Abdul Motolob báfi faribá onorá. Ikká nozai, tarfore cúkuriya, Bangladecór hókumot zedún ar Ruáinggar faáthi, ARSA baade zedún faáthi asé, Bangladecór hókumot diyan buzá foribó, te ettefakot diyan cúkuriya. Toi yíano buzí loibá de sáf gorí, ítara Arkanor zominot zaibolla ettefak gorédde noó, yían sáf gorí buzí loibá de eri. Ruáingga zubanor mazé ze honó uggúa Ruáingga zuanottú zodi azu lage, jihátot zaibolla, Allar rastat cóhid óibolla, koumor bodola loibolla, koumor rait loibolla, din Islam Arkanor zominot kayem goríbolla zodi azu lagedde óito gile, forók gorí nofaredde óito gile, añdá óiyode óito gile, náfang óiyode óito gile, biyakkol óiyode óito gile, ARSA baade oinno gúlor mazé góli bade. Kiyólla ítarar agreementor kanun onorá fúinno de noné? Bangladecór zominor mazé ettefak gorí tákibo de. Mozulum koumor loi ettefak gorí tákibo, honó fathire ek fathi ek fathi nomaribó, zattú ziyán gorá foré yían dhahañti goríbo. Agreement soler, kintu manúice marer, maro. Beci thaim, Allaye de asé thaim beci node, mozulumore zulum gore de zalem ókkolore, yían kiyal goríba. Honikka tái nofarer duniya yíanor mazé, beggúnottú mori zagói forer. Buijjó né mor Ruáingga báiyain ókkol? Toi dua goijjó, honó buzái zani de éçe bútore no. Toi fúnta hotá loiyóre de asé, onoráre kessú hotá hoi de eriya obuz manúic hísabe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.